Bueno, tenemos todos los culos limpios, muchos tornillos, fuente limpia, madre limpia, cablerío limpio. Esta es la parte de arriba del gabinete, limpia y sequita. Lo que vamos a hacer, vamos a volver a colocar esto. Acá lo tenemos. Básicamente es, metemos esto acá dentro de las guías, dentro de esa y esa guía. A ver. Así. Así, no sé si ven. Y después tenemos que meter el SATA acá. Bien, listo. Entonces ahí están los dos dentro de las guías. Y ahí, bueno, esta es la masa del fireware. Pero lo que tenemos que hacer ahora es hacer esto. Estos tornillos. Ponemos uno. Ponemos dos. Ponemos tres. Ponemos cuatro. Bueno, ahí por el momento ya armamos esto. Así. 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 Y así. Listo. Ya está armado eso. Ahora lo que vamos a hacer es terminar de armar el gabinete. Vamos a tratar de meter todo acá sin romperlo. Así que bueno, vamos a ver qué sale.